Ei ze. Ei ze, ibá óilde notun rot, ya zibá báñgi ibá ya. Ei, yián ma bante, yián ma duwa rot duwa ek ek. Accá. Ehón maikku ducóttu iye, añáttu ehón are hañçi bolla ar bore no fari, ar kúzi bolla honó rasta nai. In dobos. Accá, há. In óil dobos óil, yar age. Ki hon hoddúr mon hoile bifodot forer fatta sára. Zibá bair gori fela diba añá to, ar di 1 inci, ar 2 inci bari, bari ói zaibo teng aró. Accá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asón friends? Acá gorí beggún bála asón. Te aijja ekkán video loi házir óiyi, añí onorár hañsé video no aní de beci deri ór. Video wa onora skip no gorí cúruttu céc foijjonto saiban. Onorár hañsé ekkán request, ibá eggúa añárar Rohingya bái. Añára onora beggún Rohingya hon hon hálotot beggún hon hoddúr mon hoile bifodot forer fatta sára. Ontoto onora video wa saiyóre kessú gorí no faille báiyor lá ekka dua óile goríban. Ar kessú gorí no faille báiyor video wa ekkán share óile gorí diban. Eddúr óile onora eddúr gorí faille dó báiyor lá modot. To talla video wa cúruttu céc foijjonto son, haçi diyóre no zaiyon goi. Ontoto one kessú gorí no faille video wa share gorí diban, bái wa lakna gorí dua goríban. Baki báiyor ki somossa, keén óiye de, keén no modot onorár hañsé báiye hotá hoibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ho, ho, tu, ho, tu, tumi tu, ho. Añár nam óilde Dil Muhammad Ziya. Borma hon, Borma hon, Borma. Añí Borma roi de. Kumali Titikpara. Kumali Titikpara. Ji. Tuáñr bafor nam? Bafor nam Azizur Rahman. Accá. Ki somossa? Añár somossa óilde de, añár théngor maze keke duwa rot dhukailam magi kúziyóre. Hon théngot? Bam théngot zaiye yián. Ei yián ma bam théng, yián ma duwa rot dhukai ek ek. Accá. Ehón maikku ducóttu iye, añáttu ehón are hañçi bolla ar bore no fari, ar kúzi bolla honó rasta nai. Ar Rohingya Arkanor bái endure decót ziyán asé, aijja faijja ar ekko añí hoó zadde, Rohingya zati bái endure, Arkan zati bái endure, añára kessú modot zodi goille incállah añár théng bála óibo buli añí acá gorí. Accá. Théng eke eke dui bar ze rot golaiyó yar age, tohón keéngori golailan, mani tiya foicá hoddún hóros óil? Tiya yar age ekka añáttu hóros óile 6 lak tiya, 7 lak tiya foijjonto giyé. Iya accíl kessú tiya foicá ma baba endure accíl, añára beggún sóri zikar goijjíl. Accá. Ehón ma baba accíl, asóle añár 10-15 bosóror hotá. Ehón asóle añár 10-12 bosór gom accílam, abar 2026 sal, 25 sal añár rotto rotto báñgi rotto giyói, abar uggwá rot di, rotto dibar somot beci hosto gorí, mehnot gorí, magi kúzi dilam. Eddur añár tiya gín asóle añár hosto mani rotto gorí rotto aiccí. Ar ehón asóle añár gorí félaiyi, rot rotto dhuka félaiyi, ar magi kúzi ar maincé zone diyé, alhamdulillah, acá gorí. Ehón rotto abar báñgi giyói, añí ehón rot abar keéngori báñgi? Bas sára añí tarabi foitto, nomaz foitto aiyér, aiyér, nomaz foitto zair, eddur añár Rofik bái mas giya, Rofik bái duanor muntu, oi daktor hospital tará accíl añáre, muntu báñgi, añí tiya 500 tiya, 5000 tiya sáaijjo moton goijjí, alhamdulillah. Accá, rot ene ene báñgi giyé, sun, sun. Bas sára sun, sun, diye de 2 lombor, diye 1 lombor rot SMS. Toi ehón tui añára sola goijjó somossa ór. Beci somossa ór. Ehón ki sódde, mani manúic ki hoitó sódde tumi video saiyóre? Añí hoitó saidde ze añí ekka gori rot diba báñgi giyé ze añára ere asé. Esara mare. Rot íba zen ba, zehón ma fua mate zeta hor zeta báñgi ói théng ehón lula. Añí lomot ikka dikka lor hora, hañçi no fari. Dórile hoci moci zeta hon ikka zeta nai. Te añí ehón ki gorí? Ki gorí en goitte gele añí mehnot hosto mehnot gorí bar gori zai, maincé zen fálai dile ekku zai no fari. Pecab goitte tiya gora fore, boiyot gora fore. Accíl íba medical ma fálai ore, 31 zon aigi. Borwali. Mane tuáñr bou e? Ek, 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 tuáñr bangin gori félai ore aigi. Félai ore aigi mane ki, tuáñr áttu giyé? Añára dai ar uggwá biya goijjé. Ar uggwá biya goijjé? Ar uggwá biya goijjé. To tuáñra saá sita hone ya? Añára saá sita, añár bái oi saá ya, faijja hoi ore, bái mobile ya, ar keno bái. Bái na ki na? Añár nam óilde Azimullah. Azimullah. Ji. Mazi falla? No de. Accá, Bormar hon bara? Bormar ere añí Fukkulor faralla. Accá, itara gor, itara gorot táke? Ji. Accá, iba tui saá sita gorot? Ji, añí saá sita añár gorot táke. Iba to ar hon asé, tui bade saá sita? Ar honikiya na de. Ó to ar honikiya nai ere? Nai, uggwá bái asé, bái no saá. Bái ki gore? Bái gari sola. Gari sola, tuáñra no saá? Military no sola. Accá. Military no sola, bái no saá are. Accá, ehón tuáñttún rot íba zura dibolla hodún tiyar proyojon? Iba ze rot íba ne, rot íba bair gori fela diba añá to, ar di 1 inci, ar 2 inci bari, bari ói zaibo théng aró. Accá. Oinno théng banai ar añára foribo hoiye, tiya ebong añára zodi rot fallai zodi théng bari óile, añára gori solafira gori faijjum buli acá gori. Hodún hóros óibo? Tiya hóros óibo, lak 3 lak tiya lota hóros óibo. 2-3 lak tiya, 2-3 lak tiya lota hóros óibo. So friends, onora fúinnon, ere añára endilla video ín goittó no sai. Ín bout manúic aiyé añáráre hoó, añára ekkán endilla gorí video gorí do. Tará manúicor situation buzíyoré, hálot buzíyoré video ín no gorí kiyá, bout zone bout dhoilla hoó. Gommun gom deri, bout zone bout dhoilla thana thani gorí nizor uore effect loito mon no hoó. Añí ekkán 2022 salot maybe, Gura gura tinnúa fua loiyóre ekkán video goijjílam, ratiya maiya félaiyóre gil goi dilla ekkán video goijjílam. Prosur sáajjo modot goijjíl maincé. Etolla añárar eçé honó sárto nái, báibar uzu sai, báiba añári nofarer, sóiya nái de meén hotá óilde. Zodi bouwa táito, ma baf bái de sóiya táito, ontoto eddúrot óile ki gorá zaito. Ehón honíkka sóiya nái, single uggúa manúic lorasora gorí nofarer. Tóile théngan zodi gom gorí nofarer dóile íbar eddúr bická mori zongói sára honó goti nái. Etolla bóliyóre añí báiballa giyagán gorír, añár Zafor báiye, ibá óilde añárar Zafor bái, beggúne siníba, Zafor Official channelor malik. Toi Zafor báiye ór duanot aníyore, añáre fún gorí dhaikké. Óiye só giya goijjé, añí kintu nosintám, Zafor báiye dahái diyé. Manúiccúare ekkán illa gorí modot goillé gom óibo, añára ó sóab faiyum hoi. Toi onorá 2-3 lak tiañ hóros ór bóli. Añárar Rohingya manúic baire beci manúic asé iín. Hoiddé endilla, ekzonottú 5,000, 10,000, 3,000 diya foribó bóli hotá nái. Añí báiyor nombor gua eçé diyum, báiyottú bóle mobail nái, ekkán sim asé, sim man, bái ibáye uggúa gura mobail dibo hoiyé, mobail loiyóre, ó sim man bóriyóre mobail ibáye bebohár goríbo. Toi íbar loi sórasóri hotá hoi, one ze zattóran faron. Mani ezzone 5 tiañ 5 tiañ dileyó añára zodi matá gona, bout lak tiañ, kuthi kuthi tiañ ói zagói, lak no kuthi fara zagói. Te añára zodi, añárattú 2,000, 3,000 illa dibálla dorhar nái. 20 tiañ fari, 50 tiañ fari, 500 fari, 5,000 fari, zar kómota óiye zeddúr dóijje. Eddin saá no hái, añí aziya saá no háiyum, saár tiañ añí báiyoré modot goijjúm hoiyóre, endilla gorí báiyoré modot gorón. Añára ó kintu ze zattóran farir video gorí banai di diyam baade yó estara añárar fokkóttun zattóran fari attóran añára ó modot goijjúm, onorá ó beggún modot goríba bóli acá gorír. Ó bazi ókkol, onorá bidecót zará asón, añárar gór nái, bari nái, tor nái, añárar hotúnottu har bifot hoilla táiye fatta sára. Añára zodi dan sódka gorí dóile Allaye añáráre afot bifottú basai rakíbo de. Onorá beggún e niyote óileyó báibare olfo olfo modot goríbolla cesta gorim, beci goríbolla dorhar nái. Onorá ze azinna saá hon hamottú uçíyore saár foicá, e báiyoré eddinor saá foicá zodi onorá bóri don, illa zodi fottíkiya don, bái íbattún théng yián gom gorí baade aró 2 bosór boi háa foribó. Te onorár hañsé acá rakír añí uggúa Rohingya bái hísafe báibare modot goríba bóli. Ar zará muthíyo endilla uddúa modot gorí nofarór, dile baza der, añí ekká tiañ sung sung eçe ditam illa zodi honikka báfot dóile, ontoto báiballá dua goríban, ar video aré share gorí diban, Facebook ot faron, WhatsApp group ot faron, zeçé faron, video aré share gorí diban. Ar zodi one modot gorí nofarór dóile, onor zana moto onor bondú bandób honikka illa modot sodot gorí dilla manúic táile, taré zaiyóre video dahaiban. Ontoto tará óileyó onor maddome modot gorí faribán. Tó onoráre eçé proof hísafe, mane, uggwar X-ray óite, tarfore oinno oinno document, zabotiyo document fotro ziín asé, iín beggín añára eçé scan gorí ore daháiyum, kintu sailé clear ónno faiban, back ot gorí ainné. Tobe kintu clear ónno faiban de, tolla añára photo mari loi, scan gorí ore onoráre beggín daháiyum eçé. Keéngorí rod biyan ói, ei soón eçé clear dahá zar. Yián óilde ei rod dil de, rod ma screw dil de soón. Toi ehón ibá rod iya báinge diba no? Ei soón báingi ore hondilla dui horot ói giyói. Dahá zar, dahá zar. Photo mara no foribó, clear dahá zar ebbe. Ei soón ebbe dui horot ói giyói báingi ore. Toi ibáre abar notun gorí repair gora foribó diya. Ei ze ibá óilde notun rod iya zibá báinge ibá iya. Dekkón? Toi besara ó bicí hostot. Uggwá manúic emotto nizoré nize uggwá feeling goré, nizor théngor mazé zodi ekkán egiya asé, hoddé óile añára añára sula goitté hondilla muckil ór, ze hodin hosto fair. Toi iyan cúrut báñgi gil goi de yián no? Ei ze illa báñgi gil goi de addi soón, yián original addi yián dui horot ói gil goi addi yián. So, onorá eddur fona forer, eddur mazé onorá buzí faijjón, zará goríban, tará eddur goríban. Toi video bicí lamba ói zargói, onorá hoiddin zará no faribán, tará ontoto video aré share gorí diban, like, comment goríban. So, ei asíl aziyar video, next video foijjonto wait gorón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.